Ku mi ta sigur lo hasi un tremendo papel e aña aki trobe pa komersio. Ku bosonan, Monica Kort. Un prome evento despues di hopi tempo, dor di covid nos no por a pone nos eventonan y esaki ta toch mayoria di e hendenan cu ta akinan ta hendenan cu nos ta traha cu nan of nos tin conexion cu nan y ya pa cuminsa e aña nobo. Pa nos, e ta bai ta un aña manera nos ta bisa di recuperacion pa nos sali fei e parti dificil cu nos a pasa aden pa nos, ya, ban positivo, no. Kico nos lo bai haci pa comercio y pa Aruba den binti 22? Den comercio tin basta preocupacion actualmente. Loke nos ta haciendo awo ta inventarisa, dus nos lo sinta como Camara cu tur e organisacionnan. Mi mes ta ya ni djes dia presidente, dus nos ta bezig ku esei. Pero un di e preokupashonnan ku mi a wak kaba ku ta number un ta e kambio di BBO pa BTW. I esei mester wòrdu ehekutá per yanüari promé ku ta djesun luna so mas tin. I nos no a wak un konsepto di lei, nos no tin niun idea kon e ta bai ta. E ta un lei hopi kompliká kompará ku e BBO. Anto p'esei nos tin hopi preokupashon paso nos no kier pa esei ta bin ultimo momento sin ku a pone atenshon na loke ta importante pa komersio, si bo mester adaptá bo automation òf si bo mester adaptá bo sistema di administratie pa via di e BTW. En general nos opinion ta ku e ta un un sistema hopi kompliká i ku BBO kaba. Nos tabatin problema. Ke men nos di opinion ta dikon e mester asina kompliká. Nos ta komprondé na Hulanda ta funshoná bon pero anos ta na Aruba. Dus esei ta un punto ku anos e aña aki lo pone nos focus riba dje. Pero un ta bai ta un UBO-register ku ta bai wòrdu ingevoerd, ya, anto na unda tur kompania tin ku registrá Nan accionista of nan ultimate beneficiary owner. Esaki ta bai ta ankrá den un lei i un obligashon pa e direktornan pa hasi. Dus pa komersio tambe esaki ta bai ta un tarea èkstra, un obligashon ku nan ta bai tin i pa nos e ta mas trabou. Nos ke ta envolví, nos tin nos opinion di e lei aki ku ta un kos giganti kompliká. Ku eigenlijk nos no ta komprondé dikon nos no ta stick ku e BBO, which is simple. Pero di e parti ei Kamara di Komersio lo ta bai ta envolví ku mas stakeholdersnan pa nos wak pa nos komersiantenan no sali perhudiká. Loke nos a repará hopi negoshi ku no ta aktivo, ku nos ta skat entre 4000 pa 5000 negoshi ku en realidat nos ta repará ku no ta eksistí. Nos lo bai hasi opschoning riba esei. E ora bo ta weita tòg ku sierto hopi eenmanszaak a wòrdu habrí kompará ku otro NV's esei, pero ainda nos ta hañando registrashonnan di kompanianan nobo. E ta e ta gewoon sigui su kaminda normal. Ya nos ta den konversashonnan semper. Kamara di Komersio hopi biaha ta hasi hopi trabou pero keto op de achtergrond, anto e ora No tur hende ta ripará esei, pero nos tin konversashonnan ku nan, nos tin meetingnan a kaba pending na unda nos lo join otro. Nos ta bai ta un grupo pa tackle e situashon di BTW aki. Un palabra ku mi ker a bisa ku hopi hende ta kere ku Kamara di Komersio ta hopi leu di nan, di nan komersio. Nos tin kursonan ku nos ta duna ku ta yuda komersiantenan. Anos, mi úniko mensahe ku mi por bisa ta, nos porta ta habrí pa bo bin si bo tin preokupashonnan òf tin algu den komersio, please tuma kontakto ku nos paso nos no por sa tur kos. Anto e ora nos por tin e oportunidat pa yuda paso Kámara di Komersio t'ei pa yuda e komersiantenan pa nan ta suksesful den futuro.